Tsam no yog twb yog ib tag hmo lawm. Kuv mus ua hauj lwm los ces kuv pom cov Hmoob Mes Kas uas mus xa tau nyiaj ntau ntau li, xa mus rau cov Hmoob nyob tim Nplog teb na. Yog vim yog kuv los saib YouTube ces kuv pom cov ntawd na. Yog kuv yuav tham peb los rau saum cua no hais rau cov Hmoob Mes Kas los nyob Amelikas teb no es mus ua xa tau nyiaj ntau es xa mus pub cov Hmoob nyob tim Nplog teb na. Nej mas tsis yog kuv nyiaj, yog nej nyiaj, tab sis kuv xav kom nej xav thiab. Ua cas nej ho tsis muab rau cov neeg nyob Amelikas teb no? Cov poj niam los kuj xij, cov txiv neej los kuj xij, cov thaub laus los kuj xij, cov pog laus los kuj xij uas nej mus ua xa es tau nyiaj ntawd na. Nej kuj muab coj mus pub cov tub hluas nyob tim, lawv cov ntxhais hluas nyob tim Amelikas teb no, yuav tej lub tsheb zoo rau lawv. Thaum twg nej xav tau lawv ces nej hu xov tooj rau lawv ces lawv kuj tuaj rau nej xwb. Ua cas nej ho yuav muab xa mus rau cov nyob puag tim Nplog teb mas es ib xyoos no nej mam mus xyuas lawv ib zaug los yog mus yaim lawv ib zaug xwb mas. Kuv mas yog kuv xav mas yog kuv ua xa tau nyiaj ntau li nej cov thaub laus uas ua xa tau nyiaj thiab nej cov Hmoob Mes Kas Nplog poj niam laus ua xa tau nyiaj mas, kuv muab ntxias cov tub hluas los yog cov ntxhais hluas nyob Amelikas teb no yuav tej lub tsheb rau lawv. Thaum twg kuv xav tau ces kuv hu lawv tuaj xwb ces ntshe tseem yuav zoo tshaj na. Nej mas cas tsis paub xav li, cov neeg Hmoob Mes Kas laus ua ho xa tau nyiaj ntau, nej pheej xav mus rau cov tim Nplog teb, es nyob tim Nplog teb deb li deb, xav thaum twg twb tsis tau na. Kuv qhia tswv yim rau nej, nej yuav tsum muab rau cov hluas cov tub ntxhais hluas nyob teb chaws no. Thaum nej muab yuav tsheb rau los yog muab nyiaj rau lawv pub lawv, thaum twg nej xav tau lawv coj los so nej qhov kev kom zoo siab ntawd, nej hu xov tooj rau lawv xwb ces lawv tuaj nqa nyiaj rau nej lawm. Cov uas xav tau cov nyiaj es kom nej pab ntawd tsis yog Hmoob Mes, Hmoob nyob Amelikas teb no xwb na, lwm yam neeg los muaj ib yam na lawm. Cov laus, nej xav tau cov mos ab los yog cov hluas nkauj ntawd xwb. Qhov no yog qhov tswv yim zoo kawg nkaus, ua cas nej yuav ruam luaj li Hmoob Amelikas. Cov kuv hais no mas hais rau cov pog laus, cov thaub laus uas mus ua xa es ua muaj nyiaj es pheej xa mus rau Nyab Laj teb thiab Nplog teb. Ib xyoos no nej nyuam qhuav mus tim lawv ib zaug xwb na, es nej nyuam qhuav mus yaim lawv los yog mus daws nej txoj sia ib zaug rau lawv xwb na. Cas nej ho tsis xav txog cov teb chaws no muaj neeg coob heev na, muab nyiaj coj mus pub cov teb chaws no es nej xav toob kas thaum twg ces nej hu ces lawv tuaj xwb. Txij hnub no mas nej txhob ruam ruam mas cov Hmoob Amelikas, es nej yuav tau ua li no thiab pob. Yog nej cov uas muaj nyiaj es seem es nej pheej xa mus rau Nplog teb na. Kuv pom ib tug Hmoob nyob rau nram California xa nyiaj mus rau tus ntxhais Hmoob nyob rau Nyab Laj teb, xa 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 ua plaub ntug tag, nws cia siab hais tias nws yuav tau tus ntawd coj mus ua nws yuav rau nws tus poj niam, tab sis tam sim no tus ntawd muab nws veg kiag pov tseg li. Nws yuav luag txiv muaj me nyuam coob li coob, niaj hnub nim no koj mas ntshe kuv txiv sab lauj. Tus kwv tij nyob rau nram California es xa nyiaj mus rau tus nkauj Hmoob nyob rau Nyab Laj teb na, kuv xav hais lub npe rau koj kawg tab sis mas tsam ib ntsis nej ho tsis xav mloog thiab. Tiam sis yeej tsis tau tuav kuv npe, kuv thiaj tsis tuav koj npe thiab. Kuv thiaj hais li ntawd zoo li uas tus uas Ntsis Lauj hais na, es muaj tus nkauj Hmoob me Nyab Laj tuaj rau Nplog teb es ua teeb meem ntawd na. Tus ntawd mas yog tus Hmoob nyob, Hmoob Meskas nyob nram California, nws yeej xav tias nws yuav tau tus nkauj Hmoob ntawd coj tuaj ua nws tus poj niam los yog nws mus tid ces nws yuav tau nyiaj xwb no, nws yuav tau tus hluas nkauj Hmoob ntawd lub me cev hluas nkauj no, tab sis ua tau txom kawg, tus tsis tau kiag luag kiag mas yuav txiv lawm. Ua cas koj tsis muab cov nyiaj rau cov tib neeg nyob Amelikas teb no, es koj toob kas koj xav tau tus mos mos ab tus twg, es koj hu xov tooj rau nws, nws tuaj xwb los pab yag. Kuv yog koj mas kuv yeej ua li ntawd na. Nyob Amelikas teb no cov Hmoob los yeej muaj cov ntxhais xav tau nyiaj ntawd, cov pog laus thiab muaj cov tub xav tau nyiaj li ntawd thiab na. Ua cas nej tsis ua li no xwb, es nej pheej mus tim yav ntuj qab Nplog teb dab tsi na? Tsis tas li ntawd muaj ntau yam neeg, cov zoo zoo nkauj hluas ntawd los lawv xav tau nej cov nyiaj thiab na. Nyob teb chaws no yog nej cov uas xav xav tau tej qhov kev zoo siab ntawd xwb. Kuv xav kom nej xav thiab nej ua li no thiab tsis txhob ruam ruam, xa nyiaj mus rau cov Hmoob nyob teb Nplog teb thiab Nyab Laj teb na. Yog nej pom li no ces nej yuav tsum ua li no na. Ua li nej hais ntawd mas tsis yog kiag li na. Nej mas ruam tshaj plaws. Nej ruam tiag tiag, cov Hmoob Meskas mus ua xav tau nyiaj ntau ntau es pheej xa nyiaj mus rau cov nyob tim Nplog teb thiab Nyab Laj teb na. Tej zaum nej mus txog tid, lawv tseem muaj teeb meem rau nej thiab na. Lawv tseem tsis pub nej txav ti lawm thiab na. Ua cas tsis muab rau cov neeg nyob teb chaws no, es yus xav tau tus twg, yus hu xov tooj rau lawv, ces lawv tuaj xwb. Cov niag pog laus thiab cov niag thaub laus Hmoob Meskas ruam, nej cov uas ua xav na, kuv qhia lus tswv yim zoo rau nej, nej thiaj tau nyiaj ua xav dawb thiaj tau nyiaj ntau ntau na. Yog nej pom qhov no no ces nej yuav xav zoo thiab os. Nej ua li ntawd mas ntshe yuav zoo tshaj rau nej. Nej toob kas tus twg ces lawv tuaj rau nej tsev xwb. Yog lawv tsis kam tuaj nej tsev los nej kuj coj lawv mus pw tej hauv thiab xwb. Os, nej lub tswv yim mas ruam tiag tiag. Cov Hmoob Meskas laus thiab nyob Meskas teb no na, kuv hais cov no mas kuv tsis hais tas xwb, tas tus li os, kuv hais cov ua li ntawd xwb na. Yog leej twg hais ua li ntawd ces kuv hais nws ntawd ntag os. Cov no mas ib tag, yog cov tsis hais txiv neej xwb os, poj niam ib yam thiab os. Yog li ntawd mas nej yuav kuv qhia lub tswv yim zoo los rau nej. Yog hais tias kuv xav ua tau xam li nej, es kuv muaj nyiaj ntau li nej, es kuv xav toob kas tau qhov ntawd xwb no ces kuv yeej ua lub no xwb na. Cov no no yog kuv qhia tswv yim rau nej na. Cov Hmoob Meskas nyob Amelikas teb no, ua cas nej yuav ruam luaj li? Nej tej nyiaj txiag mus khwv xam ntawd muaj ntau los yuav tsum siv kom muaj nuj nqis. Es tej yog toob kas tej ntawd xwb, muaj nyob teb chaws no tag li na. Niaj hnub nim no mus nrog lub caij noj peb caug, nej mus noj peb caug coob li coob na. Cov neeg nyob nram tshav qab coob li coob na, nyob mus tiv tauj lawv, nyob mus nrhiav lawv, ces muab nej tej nyiaj ntawd coj mus pub lawv, ces sau lawv nrog muab xov tooj, thaum twg nej toob xav tau lawv ces nej kuj hu tuaj kom lawv hu rau lawv ces tuaj nej muab nyiaj rau lawv xwb. Es tsis pab mus dab tsi Nplog teb, nej mas ruam tiag tiag lauj. Cov Hmoob Meskas ruam, Thaum lawv cem cem peb tias Hmoob Amelikas laus nyob teb chaws no ruam no yog nej tiag. Cov no mas tsis yog hais tias yog txwv txiv neej xwb os, cov no yog poj niam huv si thiab na, puas yog? Ua li ntawd na yuav tsum txhob ruam ruam na. Hmoob Amelikas kuv xav tias nej tsis ruam npaum li no no, cas nej yuav ruam ua luaj li. Qhia no rau nej tej zaum nej tau tsis, nej yuav tau lub tswv yim no lauj.